Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа», сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Маи 28 рзы Аҟәа «Динамо» астадион аҟны имҩаԥысит ашьапылампыл асразы адунеитә чемпионат КОНИФА 2016 аартра ацеремониа. Ари аныҳәа иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, КОНИФА ахада Пер Андерш Блинд, ҳтәыла асасцәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Хыԥхьаӡара рацәала астадион иаҭааз ачемпионат аартра ахәаԥшцәа идырбан акырӡа илахҿыхыз, игәылҭәааз апрограмма. Ҳажәлар рхаҿра, рмилаҭ, ркультура уҳәа ртәы аазырԥшуа ақәыргыламҭақәа. Ҳәарада, уажәтәи ҳдырраҭараҿы ҷыдала ҳаззааҭгыло ачемпионат иадҳәалоу ахҭысқәа роуп. Уажәазы ишәыдаагалоит ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Ирина Арышԥҳа. Уи ашьҭахь дышәсырдыруеит ҳастудиа асас. Ииасыз амчыбжь азы иалкаау хҭысуп ашьапылампыл асразы КОНИФА адунеи зегьтәи ачемпионат Аԥсны амҩаԥгара. Ашьапылампыл азы ачемпионат амҩаԥгара уи аԥшәмацәа ҭакԥхықәрала ишазнеиз даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит ари аҳәынҭқарра егьырҭ атәылақәа акала ирыҵахо ишыҟам. Абри атәы иҳәеит имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы КОНИФА ахада Пер Андерш Блинд. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, ачемпионат Аԥсны амҩаԥгара иаҿагылаз шыҟазгьы, иара дшеигәырӷьо усҟан ирыдыркылаз аӡбамҭа. Апресс-конференциа иалахәын аҳәааныԥшьтәи ажурналистцәагьы. Ачемпионат алагамҭазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырҭааит Аԥсны еизго акоманда ашьапылампыласыҩцәа. Урҭ ахәмаррақәа рылагамҭазы рҽахьазыҟарҵо аспорт базаҿы. Атәыла ахада еиликаауан ҳаспортсменцәа ачемпионат иахьынӡазыхиоу ацхыраара ахьрыҭатәу. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аиааира дшақәгәыӷуа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәеи аминистрра ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәан Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иҟалаз ауаҩшьреи, иара убас хәганктәи аиҿцәажәарақәа рхацыркреи рызҵаара. Гал имҩаԥысуаз хәганктәи аиԥыларақәа Аԥсны, Қарҭ Урыстәыла еиду амилаҭқәа рхеилак, иара убас Европатәи ахеидкыла рхаҭарнакцәа злахәыз ԥшьышықәса раахыс имҩаԥгамызт. Уажәы, маи 27 рзы дара еиҭа ихацыркын. Галтәи аиԥыларақәа ҵак ду амоуп ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа аҭышәнартәаларазы. Маи 25 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанутәи реилатәара. Адепутатцәа ирыдгалан 19 зҵаара. Урҭ рахьтә ҩба инарҵаулан аус адуларазы амшхәаԥштә аҟынтә иқәган. 2015 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет ахархәаразы азакәан апроект адепутатцәа еицҿакны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәим рфонд 2015 шықәсазы анагӡашьа апроектгьы еицҿакны ирыдыркылеит. Аилатәара аҩбатәи амш азы Амилаҭтә банк 2015-тәи ашықәсазы аусура аҳасабырба иазыӡырҩны ишьақәдырӷәӷәеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Маи 23 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов идикылеит усутә визитла Нхыҵ Кавказ иаҭааз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа, аминистр Леонид Ӡаԥшьба зхадараҿы дыҟаз. Имҩаԥысит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рзинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа Леонид Ӡаԥшьбеи Ахсар Лаваевеи реиԥылара. Уи иалҵшәаны аусеицуразы ашәҟәы рнапы аҵарҩит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа ҭааит иара убас Чечентәыла. Араҟа имҩаԥысит Леонид Ӡаԥшьбеи Чечентәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Руслан Алханови реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан еицырзеиԥшыз азҵаатәқәа. Ақәыршыҩ ӷәӷәа иахҟьаны Аҟәа атурбаза ҳәа изышьҭоу аҳаблеи Ҷанба ихьыӡ зху амҩеи рҟны имаҷымкәа аҩнқәа аӡы рыҩналеит. Уи иахҟьаны ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа роуеит. Ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵеит аӡы амҩа аҭаразы. Урҭ ирыцхраауан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәагьы. Аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Урҭ рхы рыладырхәеит хаҭала Аԥсны Ахадеи уи иусбарҭа ахаҭарнакцәеи, аминистрцәа реилазаара аусзуҩцәеи, Жәлар Реизара адепутатцәеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гәылрыԥшь араион ахадас Аслан Бараҭелиа иҟаҵаразы инаишьҭыз ажәалагала араионтә еизара адепутатцәа зегьы еицҿакны ибзиоуп ҳәа ахы рҳәааит. Иара убас Аҟәа араионтә еизара адепутатцәа араион ахадас дшьақәдырӷәӷәеит Беслан Аҩӡба. Ари амчыбжь азы Очамчыра араионтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы араион ахада иҟаҵара азҵаара иалацәажәеит. Аҳәынҭқарра ахада ирыдигалаз Хьрыԥс Џьапуа икандидатура еицҿакны рыбжьы арҭеит аилатәара иалахәыз адепутатцәа зегьы. Гагра араионтә еизара адепутатцәа еицҿакны рыбжьы рҭиит Заур Бганба араион ахадас иҟаҵаразы. Заур Бганба икандидатура араионтә еизара адепутатцәа рышҟа инаишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асамбозы адунеи ачемпион, хынтәны Урыстәыла ачемпион Борис Багателиа ари аспорт хкы азы аҟазацәа аветеранцәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат аҟны араӡны медал иҽаԥсеитәит. Аиндаҭлара мҩаԥысуан Аладатәи Новгород ақалақь аҟны. Борис Багателиа ҳазну ашықәс октиабр 21 азы Хорватиа имҩаԥысраны иҟоу адунеи ачемпионат далахәхоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны ирыцҵоуп аҽазыҟаҵарақәа. Дара ҿыц арра маҵурахь инаргоз реиԥш, ирылахәуп афицарцәагьы. Очамчыратәи аҩбатәи амотохысратә баталион актәи атанктә ротаҿы имҩаԥган ар рус иацу, еиҳаракгьы абџьар азҵаараҿы ахымҩаԥгашьаз афицарцәа рдырра аизырҳара иазкыз аҽазыҟаҵарақәа. Дара ирылахәын архәҭақәа реиҳабацәа, аротақәеи авзводқәеи ркомандаҟаҵаҩцәа, арбџьармчқәа рштаб хада афицарцәа. Ашьапылампыл асразы адунеитә чемпионат Канифа 2016 аартра ацеремониа амҩаԥгара аиҿкаашьеи Аԥсны иеизго акоманда ахәмарцәа ашьапылампылтә еиԥыларақәа ишрызхиоу итәы инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны Олимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Бзиала шәаабеит. Хәлыбзиақәа. Валери Шьалуа-иԥа, абас еиԥш зымҽхак ҭбаау ихьыԥшым ашьапылампылтә ассоциациақәа рыбжьара адунеитә чемпионат раԥхьаӡа акәын Аԥсны амҩаԥгара, ари хҭыс бзиоуп, ҳара ныҳәоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, убри аҟнытә ишәыдаҳныҳәалоит. Ачемпионат ҳтәыла азы ҵакыс иамои? Ари ачемпионат иахьа Аԥсны имҩаԥысуа Канифа ахьӡала ган рацәала ухәаԥшыр ауеит. Аԥхьатәи аган, сгәы иаанагоит, актәи уажәы 12 командақәак ааит Аԥсны ихәмаруа. Иара Канифа иаҵанакуеит 40 рҟынӡа. Абри 12 иааз, убарҭ рҟны 25 рҟынӡа ахәмарцәа ауп. Убарҭ, арҭ зегьы уаарыхәаԥшыр, 240, 300-ҩык рҟынӡа иҟалоит. Арҭ 300-ҩык иааз, нас ара ачемпионат ианалгалак уахь рыҩныҟақәа имцо, иара акомандадагьы урҭ убыс иҟоуп, абри, уажә иаҳҳәап, иҟоуп убра, Англиа ачемпионат ааны, иара высший дивизион акәымкәа, егьырҭ ааны ихәмарқәа ауп. Румыниа ихәмарқәа ауп, Венгриа ихәмарқәа ауп, Иапониа ихәмарқәа ауп, Кореиа ихәмарқәа ауп. Абра ибзианы идҳарбар иҳамоу, абри иҟаҳҵо зегьынтәарак, иара аспорт аганахьалоума, даҽак аганахьалоума, акультура аганахьалоума, заҟа иҳазӡырго, заҟа идҳарбо ара, убри аҟара ҳаԥхьаҟа азыҳәангьы иҳахәоит. Избанзар, абарҭ аннеилак абыржәы Аԥсны зегьы, ус ҳгәы иаанагоит, зегьы ирдыруеит, аха Аԥсны зегьы ирыздырӡом, ҳаргьы џьоукы ртәқәа шҳзымдыруа еиԥш, убыс ирыздырӡом, аха ари аинтерес аҵакны иркуеит, даҽакала иалацәажәоит, ианцо уа иргақәо ауп, егьиуп, нас иҭырхуа ауп, урҭ иддырбоит. Нас убри адагь дара ихәмаруақәа ашьапылампыл асцәа рыдагьы ара ажурналистцәа 100-ҩык рҟынӡа иааит. Даара ибзиан, уажәы интернет уахәаԥшыр, даара ибзиан иубоит, абри ишалагаз, аартра шыҟаз егьыз ибзианы, амҽхак абас иҭбааны ибзианы иддырбоит. Уи акы. Ҩба, ари ҵакыс иамоу ашьапылампыл асразы адунеи ачемпионат Аԥсны ианымҩаԥааго ҵак дууп, избанзар ара ҿар ауп. Иҳааӡо аҿар, нас аԥхьаҟа уажәы, егьырҭ ачемпионатқәа аныҟоу ҳа ҳтәқәа цо иҟалар егьыр, иаҳа даҽакы ргәы ацԥыҳәаны, абри изҿу уажәы ашьапылампыл ҳаламцәажәо, абри иаҳа ргәы ацԥыҳәаны агәцаракра рнаҭоит. Ари агәцаракра анырнаҭалак мацара акәым, ари дара иазыҟазҵо ауаа, ауаа урҭгьы иаҳа аџьабаа дырбалоит, избанзар, иазыҟазҵо амч адагь, ахәмарра ампыл адагь ахшыҩ, аԥсадгьыл абзиабара, даҽакала ирааӡоит аспорт, ауаҩы ибзианы иазааигәаны иҟоу, уи даҽакала дҟалоит Аԥсны аганахьалагь, абзиабара аганахьалагь, аиҩызара аганахьалагь, избанзар, ари ашьапылампыл акәым иаҳҳәо, ашьапылампыл акәӡам, ашьапыла мацара акәӡам аус злоу, ахоуп, ахшыҩ ауп аус злоу, ахоуп ашьапы аус азыруа. Ус ауп ишыҟоу, даҽакала иҟаӡам. Ахԥатәи иҟоу, ҳҳәап, аҵарадырра аганахьала акультуреи аспорти, абарҭ хԥа роуп аҳәынҭқарра азыҳәан даара идуны иҟоу. Уажәы аспорт ҳаламцәажәо, аспорт ҳахьалацәажәо, убри иҳалшо ала абра Аԥсны иааз зегьы Аԥсны аҭоурых бзианы идҳарбароуп, Аԥсны аҭыԥ бзиақәа дҳарбароуп, значит, ақьабзқәа иҳамоу абарҭ зегьынтәарак иахьынӡаҳалшо ахәмарра мацара акәым, ари иааины ихәмарны ицаны уи акагьы иахәаӡом. Абри ҳхы иархәаны, заҟа ҳхы иархәаны абри зегь дҳарбо, ган рацәала ус адаауло, абри аԥхьаҟа ҳәынҭқаррагьы иахәо. Иацы Динамо стадион аҟны имҩаԥысыз амилаҭтә командақәа рыбжьара адунеитә ашьапылампыл чемпионат ацеремониа аартра аиҿкаашьазы шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын. Уажәы са сганахьала исҳәозар, даара исгәаԥхеит. Даара исгәаԥхеит, иԥшӡан зегьы, ишахәҭаз абри, ишԥасҳәари, ихьыԥшым ҳәынҭқарра дук иҟанаҵо еиԥш, убас ибзиан, зегьы еиқәыршәаны, аҷҷаҳәа абас зегьы нтәарак иманшәаланы ибзиан иҟалеит, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит убри еиҿызкааз, ҳазҵаз, уаанӡа џьабаа дызбалоз, абарҭ зегьы иҭабуп роуҳәартә иҟоуп. Ну, хәыҷык иагхақәагьы агәыгьы ыҟазар ауеит, избанзар, ибзиан, аха иҵегь еиӷьзаргьы ауан. Иҵегь еиӷьзаргьы ауан. Абри аспорт ахқәа иҳамоу, значит, ихьыԥшым, значит, аиқәԥара аганахьала иҳамоу, егьи абокс аганахь иҳамоу, егьырҭ иҳамоу, убарҭ елементқәак иара астадион аан иалагалазар ауан, идҳарбар ауан, ну, иҟаӡамызт, аха уигьы егьа иаҟара, ишԥасҳәари, гьамамныс иаҟамлеит. Аԥхьаҟа ианаҟаҳҵо, уажә иагқәа зегьы Ари нас раԥхьатәиуп. Еибаҳҳәар амала иагқәа. Ааи. Ус иҟоуп, ҳара ҳажәлар џьоукы-џьоукы ауаҩы егьикзаргьы зегь ҟауҵеит, ибзиоуп ҳәа рҳәоит. Аха иагқәагьы егьи ауаҩы иаартны ианиуҳәалак, аԥхьаҟа даҽазны ианыҟаиҵо, ауаҩы ҟәыш уи ихы иаирхәоит, дарманшәалоит, иаԥхьаҟа аусқәа иаҳа иԥшӡаны иҟалоит. Даараӡа ибзиан. Аиҿкаашьа, акгьы, амҩаԥгашьа бзиоуп уҳәартә иҟоуп. Анаҩстәи сызҵаарахь сеисаанӡа исҭахын ачемпионат аартра иазкны ҳкорреспондент Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа ҷыда. Иаартны уи аламцәажәазаргьы, адунеи атәылақәа жәпакы гәцарак рыла изыцклаԥшуаз КОНИФА 2016 Аԥсны иаартуп. Зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз аартра ацеремониа аналага раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны, еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рыҿ ахцәажәарақәа хылҿиааит. Уи анхыркәшаха анаҩсгьы, аҳәаанырцәтәи ажурналистцәеи, ишиашоу ицо аефир ахархәарала аинтернет аҿы аныҳәа аартра иахәаԥшуази еицҿакны иазгәарҭон аԥсуаа ишрылшаз зымҽхак ҭбаау асценари ашьақәыргылара. Абас иахьа уажәраанӡа аҟазаратә ҿымца еимдо иааргоит Шьараҭынаа. Ашәышықәсқәа ирықәло Аԥсны акультура, зқьышықәсқәа зхыҵуа аҭоурых беиа, аԥсадгьыл ахь уи аԥацәахьчаҩцәа рыбзиабара, ҳмилаҭ злаҽхәоу, изызгәдуу, зегь аныԥшуан ари аныҳәа асценари. 200-ҩык иреиҳаны ауаа здыԥхьалаз апрограмма, иара амҽхак злаҟаз ала, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа иааџьаушьартә еиԥш аус адулан. Аҳәынҭқарра адраматә театр актиорцәеи аԥсуа естрада аиаҵәахәқәеи амилаҭ кәашарақәа рансамбльқәеи злахәыз ацеремониа зегь рахәыц ҟаԥшьны иагәылсны ицон аԥсуа легендақәеи амифқәеи. Аҳәынҭқарратә хортә капелла инанагӡаз Аԥсны агимн иунаҭоз ацәаныррақәа улаӷырӡ ааргон. Астадион аҿы еизаз раԥхьа иқәгылаз КОНИФА Афедерациа ахада Пер Андерш Блинд иазгәеиҭеит, аусмҩаԥгатә ҩаӡара ҳаракыла еиҿкаауп ҳәа шиаԥхьаӡо. Иҳәеит, абызшәа шизымдыруазгьы иибоз асахьала зегь шеиликааз. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, аспорт аҳәаақәа аполитика аасҭа акыраӡа ишыҭбаау. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, игәы ишахәоз дызхәаԥшыз аныҳәа аартра. Сара сымацара исгәаԥхеит ҳәа уи акагьы аанагаӡом. Ҳажәлар иргәаԥхеит ҳәа сахәаԥшуеит излазбо ала. Абри аҩыза аныҳәақәа рацәазароуп. Ҳажәлар аусурадагьы абас аныҳәақәа мҩаԥыргалартә еиԥш аамҭа рымазароуп. Большой труд вложен, очень много было коллективов задействовано, в том числе строительных, ремонтников, творческих коллективов. Я что хочу сказать? Главное, если захотим, то можем. Мы сегодня показали. И если мы будем также стремиться и дальше действовать, то всё у нас получится. Я вас поздравляю с праздником, который состоялся. Конечно же, мы хотим, чтобы этот чемпионат прошёл, как вот отмечал наш президент, в такой хорошей спортивной борьбе, но в честной спортивной борьбе. Ацеремониа арежиссиор хада Ҭемыр Кәакәасқьер иазгәеиҭеит, асценари иара итәызаргьы, идгылаз, ацхыраара изҭаз, ари аус анагӡара аҭакԥхықәрала иазнеиз ауаа рыда анагӡара шилымшоз. Трудно говорить об эмоциях, потому что уже несколько раз до самого концерта, самого открытия смотрел много раз, и сейчас все чувства были притуплены, поэтому про эмоции говорить сложно. Вот. А то, что касается, всё ли получилось, ну, наверное, конечно, не всё получилось, кое-что не получилось, но в общем всё было хорошо. Всем ребятам, которые принимали участие в самом непосредственно концерте, кто организовывал, творческие группы, которые работали над этим, хочу сказать огромное спасибо за поддержку. Без этих людей ничего бы у меня не получилось. И вообще, в принципе, всё, что здесь есть, это очень много людей было задействовано для того, чтобы Получилось всё именно так, как вот сейчас вы все видели. Ишиашоу ицо аефир аҿы ҩ-сааҭк рыҩныҵҟа аԥсышәалеи урысшәалеи аусмҩаԥгатә ахҳәаа ҟарҵон аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа Арифа Қапԥҳаи Адгәыр Гәынбеи. Дара ирҳәоит аҭакԥхықәра ду шрыднаҵоз аныҳәа аҩаӡара. Ацәаныррақәа уажәгьы ирацәоуп рынкылара, уи аҩыза аҭагылазаашьақәа ҟалалон сҭыԥ аҟынтәи сангылоз. Ну, ашьапылампыл аҿы иаҳахар ҟалап, аха араҟагьы аҭоурых ҵаулара аарԥшын, абарҭ зегьы иаҵан агәҭахәыцра рацәаны, нас урҭ агәҭахәыцрақәа, аемоциақәа ҳаракқәа рышҟа унаскьаргон. Для меня это вообще новый опыт. Я никогда ничего подобного не делала. Но хочу сказать, что волнение волнением, но это было настоящее удовольствие видеть, что здесь, в центре Абхазии, в Сухуме, в нашей столице, на нашем прекрасном новом стадионе происходит такое, мне кажется, очень красивое, очень достойное шоу, в котором мы смогли показать всё нашим гостям, и нашу культуру, и наши обычаи, и нашу стать, и нашу музыку, и нашу историю футбола. И мне кажется, что они очень интересно подошли и интерпретировали нартский эпос. Ишәыдысныҳәалоит зегьы, ашьапылампыл иазҿлымҳау, згәы хыҭхыҭуа ари ахҭыс иазыԥшыз зегьы. Ныҳәоуп иахьа, ныҳәоуп ҳаԥсадгьыл азыҳәаны ари ачемпионат ахьынӡацо. Елана Лашәриа, Низфа Фарышԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Ара анҵамҭаҿы ишаҳбаз еиԥш, ачемпионат аартра ацеремониа иалахәын Аԥснытәи акәашаратә ансамбльқәа. Иаарԥшын аибашьра атематика, Нарҭаа рхаҿсахьа аазырԥшуа, ҵакыла еибарку асценақәа. Ачемпионат символра азызуа ампыл ацәыргареи уҳәа, араҟа еиҿкааз ауснагӡатәқәа шԥарыдыркылеи ҳтәыла асасцәеи ашьапылампыл абзиабаҩцәеи? Ҳтәылаҟны имҩаԥысуа адунеи ачемпионат Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ФИФА азхаҵаразы цхыраагӡа бзиоуп, ҿырԥшыгоуп ҳәа ишәыԥхьаӡома шәара хаҭала? Сара ҿырԥшыгоуп ҳәа исыԥхьаӡоуп. Уажә шәахәаԥшла иҟало. Уажәы еилаҳкааит, ҩыџьа абри ФИФА аҟынтәи иаауеит иахьа уаҵәы. Иаауеит, иахәаԥшуеит. Иахәаԥшуеит, иаҳҳәап, уа иргәаԥхо дҟалоит, ишԥасҳәари, ибзианы ашьапылампыл иасқәа ҟалоит, аԥсуаа ҳганахьала мацаракәым, егьырҭ рганахьалагьы абри иахәаԥшуеит, иалырхыр ауеит, иналыркаауеит, акоманда бзиақәа рахь, значит, ааԥхьара рыҭар ауеит. Ну, ишԥасҳәари, ари мҩаԥыргааит, ирҭаху ҟарҵааит ҳәа акәӡам. Ҩыџьа ааит ФИФА аҟынтәи, абри зегьы ихылаԥшуеит, уигьы аҵакы бзиоуп. Аҵакы бзиоуп, избанзар, ас ҟоумҵар, абри ирҳәо ачемпионат мҩаԥырымгалар, уи ФИФА ахьгьы уахь анеишьа умаӡам, уи даара ицәгьоуп, ашьапылампыл асра аганахьала, ну, ижәҳәап, аԥсуа тәы уҳәозар, уа аҩаӡара макьана даара ихьанҭоуп, аха, ну, ихьанҭазаргьы, ауаҩы ус улароуп, аџьабаа убароуп, уи азыҳәаны иаҳа уазааигәахоит аџьабаа убар. Валери Шьалуа-иԥа, минуҭқәак роуп иаанхаз Аԥсны еизгои Чагас адгьылбжьахеи ршьапылампылтә командақәа реиԥылара аҟынӡа. Ари Аԥсны имҩаԥысуа раԥхьатәи адунеи ачемпионат аҟны ҳшьапылампыласыҩцәа рзы раԥхьатәи хәмарроуп. Ҳкоманда зегь ҳақәгәыӷуеит. Шәара шәгәаанагара шԥаҟоу? Сгәаанагара даара ибзиоуп, амала џьара хәыҷык лафк ацҳҵаргьы ауеит, избанзар, иахьа гәырӷьарами, даара ибзиароуп. Ҳара ҳтәқәа срықәгәыӷуеит, избанзар, Жириновски ишиҳәаз шәгәалашәо, апырпыл рфар, апырпыл зфо ибзианы ихәмаруеит ҳәа зны иҳәахьан. Аԥсуаа апырпыл рфон азыҳәан иааиуеит аратәиқәа, Аԥсны иҟоу, иаҳа еиҳауп хыԥхьаӡарала акоманда. Уи Урыстәылантәи иааиқәазгьы ыҟоуп, ижәдыруеит, Краснодар ганахьала иааз дыҟоуп. Ну, иҟоуп, хәҩык-фҩык раҟара, значит, аԥсацәа, нас осетинк. Убри азын сшәазҵаар сҭахын, абра ҳаԥсуа команда ирылоу ашьапылампыласцәа Урыстәыла ихәмаруа ааԥхьара рыҭоуп арахь. Аиеи, Урыстәыла ихәмаруа ааԥхьара рыҭоуп, урҭгьы аӡәгьы дырхамышҭӡеит. Ну, 24-ҩык ами, команда 24, заиавка анаҟарҵо 24 рҩит, убри рахьынтәи хәҩык-фҩык раҟара ауп. Ԥшьҩык аԥсацәа, аӡәы осетин, аӡәы ингәыш. Аха урҭ, ишԥасҳәари, аԥсуа гражданство змоу роуп. Избанзар, ус аԥсуа гражданство змам аԥсуа, Аԥснытәыла уаҩра змоу роуп. Сборная Абхазии ҳәа аҟны уи дзыхәмарӡом. Дзалалаӡом, дзыхәмарӡом. Убырҭ зегьы иааны абри ауп аҽазыҟаҵара бзианы иара иаҿын. Атренер бзиацәа рымоуп, азыҟаиҵаҩцәа, Џьума Кәарацхел иоума, Хагба иоума, егьиума, даара, значит, иара атәы абри ашьапылампыл атәы даараӡа ибзианы издыруа, ицхырааны, ну, сгәы иаанагоит, Ишԥасҳәари, сақәгәыӷуеит даара, 2-1 ҳәа ҳара ҳкоманда ишаиааиуа уаха. Асовет аамҭазы ҳара иҳаман Урыстәылатәи еиуеиԥшым акомандақәа ирылаз Витали Дарасели, Ахрик Цәеиба, Даур Ахвледиани, Роберт Пастанџьан уҳәа реиԥш иҟаз ашьапылампыл асцәа. Урҭ инарываҟәало иҳамоуп иахьа зыбаҩ бзиоу аҿар, аха убри аан иҳамам аӡбаҩцәа. Сара иахьынӡаздыруа, ааԥхьара рыҭоуп Урыстәылантә. Изҳахьеи, абас ишԥаҟалеи? Аӡбаҩцәа рзыҳәан иара ачемпионат Аԥсынтәи аҩныҵҟатәи анымҩаԥааго, уи иахьакәым, аибашьра ашьҭахь инаркны, даара имаџьаноуп абри аӡбаҩцәа рус. Усҟан, ишԥасҳәари, ари ианыхәмаруаз егьиуаз даара рлеишәа, абри ихәмаруа ашьапылампыласцәа рлеишәа цәгьоуп, егьиуп, хәыҷык ииашамкәа ианизныҟәо ауп абри аӡбаҩцәа. Хәыҷы-хәыҷла ара Аԥсны иҳааӡозгьы иаанкылан иҳамаз егьыз, урҭ иаҟәыҵит, иаҟәыҵит. Иаҟәыҵит, нас Урыстәылантәи иаҳрыԥхьан иааго ҳалагеит ари аҩныҵҟатәи ала. Уажәыгьы ари ачемпионат уи профессионалзароуп даара аӡбаҩ. Аӡбаҩ убыс иҟоуп, аӡбаҩ убыс ахәмарцәа убыс еилало иҟаиҵар ауеит, ихәмаруа зегьынтәарак аусқәа, ашьапылампыл аусқәа бжьы рхыртә еиԥш. Избан ари чемпионат мира КОНИФА ахьӡала имҩаԥырго, уа даара профессионалра уаа ҟазароуп. Зны ҳазхәыцуан, егьи аԥсуа университет аан, абри иара спорт аганахьала изкны афакультет аами убра ҳааӡап, аха даара, даара маџьаноуп иахьанӡа уи аус. Уигь харџьуп Урыстәылантәи раагара. Харџьуп, урҭ ахәшәатәуп, ус баша ара аӡәгьы дааӡом. Аха уаҳа ԥсыхәа ҳамамызт, уи иаарақәхеит. Валери Шьалуа-иԥа, уажәоуп ахы анаркыз ашьапылампылтә еиԥыларақәа Аԥсны еизго акоманда ахәмарцәа зеиӷьашьарак аҳасабала ирашәҳәарц ишәылшои? Сгәы иаанагоит, егьыздыруеит, рхы иамеигӡакәа, аԥхьа инаргыланы, профессионализм ирымоу аарԥшны, абри ачемпионат аҟны аҵыхәтәаны актәи аҭыԥ Аԥсны аԥсуа команда иагеит ҳәа абри шыҟало. Зегьы издыруеит абри иахьеиԥш, абри иахьа ҳшеидтәалоу еиԥш, абри аналгогьы абри ҳаидныҳәало иҟало. Избанзар, аџьабаагьы рацәаны ирбахьеит, насгьы, ишԥасҳәари, аиааира абри агәаҭа рымоуп макьана, аиааира агәаҭа, ари апрофессионализм анрымоу, ари аиааира анрымоу, ахшыҩ анрымоу, урҭ даараӡа ибзиан, иаахәмарлакгьы, ианыхәмаруа зегьы есымша даара ибзиан ихәмаруеит, рхы иамеигӡакәа. Валери Шьалуа-иԥа, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Бзиаразы. Иҭабуп, бзиа шәзаала. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳара дсасны даҳҭан Аԥсны Олимпиатә еилакы ахантәаҩы Валери Аршба. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иахьа хәышықәса ҵуеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иаалырҟьан иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Сергеи Уасил-иԥа атәыла анапхгара аназиуаз ашықәсқәа рзоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара анаиоуз. Иахьа Сергеи Уасил-иԥа анышә дахьамадоу Џьгьардатәи аҳаҭгәын ашҟа инеиуаз ауаа ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны гәыблыла дыргәаладыршәон. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Жәлар Реизара адепутатцәа, ареспублика анапхгара рхаҭарнакцәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иаалырҟьаны иԥсҭазаара иалҵра Аԥсны жәлар рхатә гәырҩак еиԥш ирыдыркылеит. Сергеи Уасил-иԥа ауаҩы дизааигәан, аполитикаҿгьы ауаҩра аҭыԥ шамаз агәра игон. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит ҳәа лассы-лассы ииҳәоз ажәақәа иара идунеи аниԥсах анаҩсгьы ԥсра рықәымкәа иаанхеит. Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара далҵижьҭеи хәышықәса аҵра инамаданы, иара анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭан имҩаԥган аилахьеиқәҵаратә митинг. Уи ааиртит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Иналукааша аԥсуа ҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыԥсижьҭеи иахьа хәышықәса ҵуеит. Иааидкыланы Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазааратә мҩа ирҿиаз, иҟаиҵаз, дзыхьӡаз ҳажәлар ибзиаӡаны ирдыруеит. Аҳәынҭқарратә усзуҩ, дқәыԥшнаҵ, аҳәынҭқарратә, апартиатә, акомсомол еиҿкаарақәа рҿы кыр шықәса инеиԥынкыланы аус зуз, аибашьра аԥхьа аԥсуа ҳәынҭқарра аиҿкааҩцәа, апарламент, аԥсуа милаҭ хақәиҭра агәҭа иагәылагылаз ауаҩы лаша, аԥсуа ҳәынҭқарра иануадаҩыз аамҭаз ахадара рзызуз, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра азхаҵара зыхьӡадырҳәало Сергеи Васил-иԥа наунагӡа ҳажәлар ргәаҵаҿ дынхоит. Ажәлар рыбзиабара ду иаԥсахаз, Аԥсны аԥхьатәи ахада, Аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба ицәыӡра иацыз ахьаа хҽаанӡа, иаҳхыԥсаанӡа даҽа рыцҳара дук ҳаалагылеит, ҳшымгәыӷӡоз, ҳшазыԥшӡамыз. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥсра ҳшьара ҳақәнаҟьеит, ҳгәы ҳамнаҟьеит, ҳажәлар зегь лабжышла днаскьаргоит ауаҩ гәыҭбаа, ауаҩ гәыраз, анапхгаҩ бзиа, ҳажәлар зхы-зыԥсы рыхҭнызҵоз. В России его имя прежде всего связано с теми днями, когда было осуществлено признание Российской Федерации независимости Абхазии, с тем драматическим периодом августа 2008 года, с последующими шагами по налаживанию и укреплению межгосударственных отношений между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. При непосредственном участии Сергея Васильевича заключались первые основополагающие договоры и соглашения между Россией и Абхазией, включая договор о дружбе, сотрудничестве и взаимопомощи 2008 года, договоры о совместных усилиях по охране государственной границы, соглашение об объединённой российской военной базе. Все те соглашения, которые стали фундаментом нашего нынешнего стратегического союза. Разумеется, время не стоит на месте, и сейчас наши отношения находятся на новом, более продвинутом этапе. Подписан новый договор о союзничестве и стратегическом партнёрстве. Однако тот вклад, который внёс Сергей Васильевич в нашу дружбу, в наш братский союз, переоценить невозможно. Сергеи Уасил-иԥа иахьизҳаз Џьгьарда ақыҭа еснагь иԥсалан, дахьыҟазаалакгьы арахь дыццакуан, инышәнапгьы ахьыҟалаз араҟоуп. Шьыжьнаҵы Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵон аиҳабыра рхаҭарнакцәа реиԥш иара дыздыруаз, изааигәаз. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Москватәи ахәышәтәырҭаҿы данԥырҟа анаҩс мчыбжьык ашьҭахь иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара зегьы ауаажәларратәи аполитикатәи усура иазкын. Атәыла анапхгара анаиҭоз 2008 шықәсазы ауп аԥсуа милаҭ акыр шықәса иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара анаиуз Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Сергеи Уасил-иԥа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Курсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы алхырҭатә ҭыԥқәа ҩба рҿы имҩаԥысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еизарахь анеиразы алхрақәа. Иазгәаҭатәуп ҳазну ашықәс апрель 3 рзы имҩаԥысыз алхрақәа рҿы арҭ алхырҭатә ҭыԥ хадақәа ҩба рҟны абжьқәа разымхара иахҟьаны алхрақәа еиқәымшәаӡеит ҳәа ишыԥхьаӡаз. Иахьа шьыжьнаҵы азакәан инақәыршәаны алхырҭатә ҭыԥқәа рышәқәа аартын. Алхратә комиссиа ахантәаҩы Диана Қаԥԥҳа ишазгәалҭаз ала, асааҭ 8 рынахыс ауаа ааира иалагахьан. Акандидатцәа ԥаса хҩык ҳаман, иахьа хәҩык ыҟоуп. Абыржәтәи аамҭазыҳәан макьана асааҭ 12 ҟамлац ҳәа сгәы иаанагоит, 180-ҩык ааихьеит. 180-ҩык ааихьеит, алхрақәа шьақәгылап, инаӡап ҳәа сгәы иаанагоит, ииашангьы имҩаԥаҳгап ҳәа сгәыӷуеит. Еимакы-еиҿакы ҳәа акагьы ыҟам, зегьы ҳаиқәышаҳаҭны, ԥсуа ҵасла пату еиқәҵаны абас ҳамҩаԥысуеит. Акыр иаԥсоу ахәаԥшцәа, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа ахыркәшарахь инеит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Минуҭқәак рышьҭахь ишиашоу ицо аефир ала ишәырбахоит Аԥсны еизгои Чагос адгьылбжьахеи ршьапылампылтә командақәа реиԥылара. Ашьапылампыл азы КОНИФА ачемпионат телехәаԥшрала адырбара инамаданы, ииун 6-нӡа ҳапрограммаҿы аиҭакрақәа алагалахоит. Есҽны Аԥсуа телехәаԥшра уахынлатәи адырраҭарақәа аефир ахь иҭыҵлоит 19 сааҭи 15 минуҭи рзы. Ишәеиушәмыжьын, абзиараз.